Hello, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ zuhꞈ pui hk'aw lo chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ tu la leh kanˉ te chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ nawˬ ve baˬ pa 17 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, suh nyi, teˇ nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui ve co ha ve caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon gu taˍ ve co ha caˇ tuˬ lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 13 hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ 13. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw chaw hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ canˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ dawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na te-a htaˇ gaˬ k'o, haꞈ jaˇ ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. 1993 hk'awꞈ, ngaˬ Liꞈ hpu henˇ ve shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ goˇ ve maˇ ciˍ a pa awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ hk'e htaˇ, ngaˬ hui piˇ chaw mvuhˇmiˬ venˇ lonˉ hpehꞈ ve Taunˍ jiˇ lo yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ ve bon pawehˇ lo k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'ai taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇ yaˍ goˍ lo k'awꞈ yaꞈ guiˇ ve yoˬ. Venˇ yaˍ goˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yaꞈ guiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shiˍ daꞈ ve saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ ve yehˬ awˬ ca guiˇ ve, Myaˇ Awˇ Gaˬ laˬ tehꞈ k'oˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Oˇ kaˬ lo ca guiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo gaˬ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ hpehꞈ ve le. Oˇ yehˬ g'uˇ suhˍ lo maꞈ paˍ cehˬ teˇ hpaˍ k'aꞈ cawˬ laˇ ve awˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui kaꞈ maꞈ paˍ shiˍ shaˉ gaˇ ve. Yaꞈ taw maꞈ paˍ shiˍ shaˉ g'a laˇ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'oˆ lo yaꞈ la ve hk'aw hk'oˆ chaw hpehꞈ ve pa taw, ehˉ suhˆ cehˬ taˆ ve ngaˬ hui awˬ pon maˇ haˍ. Leuˉ leh maꞈ paˍ cehˬ taˆ ve ngaˬ hui awˬ pon maˇ haˍ tehꞈ k'oˆ leh, maꞈ paˍ cehˬ taˆ ve yoˬ. Hk'a sha sha taˆ ve, hk'a sha sha gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nuˇ kaˬ lo k'awꞈ gaˬ leh nuˇ kaˬ lo awˬ shiˍ k'awꞈ shaˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ shaˉ haˍ jaˇ-oˬ. Shaˉ maˇ laꞈ sheh shaˉ maˇ g'a law, aˉ htaw te g'a tawˆ ce ve law. Oˇ k'o, awˬ cehˬ k'awꞈ mvuh laˇ-oˬ, yehˬ hk'oˆ taˆ awˬ mvuhˇ k'awꞈ meuˇ naw naw te a laˇ-oˬ. Kawˆ jaˇ ve pa taw, shaˉ maˇ g'a taˇ. K'awꞈ yaꞈ la ve yoˬ. K'awꞈ yaꞈ la htaˇ kaꞈ ngaˬ hui suhˆ cehˬ hk'oˆ taˆ ve k'o, yaꞈ la k'o aˬ htoꞈ ma te le. Hk'e te beh k'oˆ a ve hpehˇ shoˆ piˇ a leh hk'e te shoˆ ce la ve law. Yaꞈ hk'aˇ, maꞈ paˍ cehˬ k'oˆ chi awˬ tcuhˉ awˬ tcuhˉ awˬ tcuhˉ yawˇ awˬ hpaꞈ awˬ hpaꞈ k'ehˆ tawˆ ehˉ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, hpehˇ ce maˇ hpehꞈ, hpehˇ ce k'o shaˉ jaˇ. Chaw k'ehˬ pfuhˇ le nyi ma k'a peu k'ehˬ pfuhˇ kaꞈ aˉ poꞈ kaꞈ tzuhꞈ e chaw laꞈ sheh beh k'oˆ a ve kaꞈ k'ehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ maꞈ paˍ cehˬ hkuiˉ puiˍ lo gaˬ htaˇ hkui sheh kaꞈ veˆ veˆ k'ai leh, aˉ poꞈ kaꞈ tzuhꞈ e, a shaꞈ kaꞈ k'ehꞈ e, nyi ma k'a peu kaꞈ k'ehꞈ e, iˉ shiˍ kaꞈ maˇ g'a caˇ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi a k'o, suhˆ cehˬ taˆ ve awˬ taˆ sha jaˇ. K'o maꞈ paˍ cehˬ taˆ kaꞈ taˆ sha jaˇ, sha jaˇ ve yoˬ. Shu taˆ laˇ kaꞈ sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na taˆ e leh, awˬ tehˬ awˬ na te htaˇ gaˬ k'o, dawˇ ve hk'e maˇ heˆ law. Haˍ jaˇ law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi ve a. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo caˇ k'aoˍ tuˬ maˇ cawˬ ve a ciˉ ve chi hk'e ve kanˉ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ taˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o sha jaˇ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve laˇ, yonˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ a k'o, iˉ kaˆ tuˬ keu laˇ k'o, mehˆ cuˉ keu leh tawˆ la k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. Shinˉ nyi k'o, bon yehˬ k'ai shu k'oˆ shu k'oˆ laˇ k'o na ve, hpu taˇ kawˆ chiˇ k'oˍ la k'o, hpu taˇ ciˉ keu piˇ a ve. A shu yawˇ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ tuˬ maˇ loˍ sha jaˇ tehꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ nyi k'o, chi hk'e te mawˬ ve htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'oˆ ve chaw, mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve hk'e le maˇ sha k'oˆ ve awˬ lawn, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 11, 12 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon uiˍ ve awˬ lawn k'oˆ ve teˇ yanˇ, ngaˬ htaꞈ pa taw shu nawˬ hui htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve, fawˉ mehˍ ve, heˍ leh nawˬ hui awˬ lawn haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ tawˆ la peuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui htaꞈ htawˇ shu oˇ hk'e te fawˉ mehˍ jaw ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve, yawˇ hk'aˇ suh g'a k'ai ve pa taw, shu ngaˬ hui htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ laˇ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve, maˇ yawˆ maˇ yan te laˇ ve, ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ to aꞈ kaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve, oˇ k'o ngaˬ hui ve awˬ lawn maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ shu k'awꞈ heˍ leh, leˬ shaˉ hkiˆ k'awꞈ te leh awˬ haiˬ k'awꞈ te laˇ ve k'oˆ kaꞈ, ha lehˬ k'oˆ ve oˇ hk'e te laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la taˍ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, shu oˇ hk'e te piˇ leh fawˉ mehˍ piˇ jaw ve yoˬ. Hawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ g'a te tuˬ ve, g'a piˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ chi maˇ ca sha k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Maˍkuˆ liꞈ 13:13 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ pa taw chaw hk'a peu-eˬ nawˬ hui htaꞈ canˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ ve chaw lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ jaˇ ve le. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 12 leh 16 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, aˬ miˍ hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve teˇ yanˇ, taˇ anˇ. Chi lehˬ, anˇ tuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ, nawˬ hui g'a ha lehˬ jaˇ tuˬ ve awˬ pon, yawˇ tuꞈ ve hkanˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui kaꞈ g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve pa taw ha lehˬ chehˇ-oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, maˇ sha. Chi ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, shu ciˍ yanˍ ve, shu fawˉ mehˍ ve, shu tiˇ pehˍ ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ 208 awˬ hk'aw lo k'a ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, htawnˍ aˬ miˍ aˉ htaw g'a hpuˇ kaꞈ le. Htawnˍ aˬ miˍ aˉ htaw g'a hpuˇ htawˇ, a sho-eˬ Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'a yeˬ jaˇ. A sho-eˬ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, htawnˍ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve, aˬ miˍ tuˉ pehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, aˉ htaw chaw pehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ kaꞈ, yonˍ hk'a yeˬ jaˇ ce. Awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ ve chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui maˇ awˬ ve geh lo chi hk'e caw caw ve tuꞈ ve hkanˍ ve, fawˉ ve mehˍ ve ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ ve pa taw, ngaˬ hui yonˍ ve chi yeˬ chehˇ-aw laˇ? Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve chi awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ chehˇ-aw laˇ? Yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ te ve k'oˆ ve chaw awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn maˇ heˆ. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a gaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ peuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o le, kanˉ te kuiˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ, paw la sha la tuˬ, yehˬ lonˉ g'a chehˇ tuˬ, mawˬ tawˍ kaˇ g'a ciˇ tuˬ hpehꞈ chehˇ-aw ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o, yehˬ maˇ daꞈ. Awˬ htaiˍ maˇ mvuh k'oˆ kaꞈ, a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ ceˬ hkuiˇ yawˇ chehˇ ve htawˇ, yaꞈ nyi venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, a shu yawˇ ve yehˬ maˇ heˆ. Shu ve yehˬ htaꞈ teˇ ha pa teˇ ha pa awˬ hpfuhˇ g'a piˇ leh g'a chehˇ ve, a shu yawˇ kaˇ maˇ heˆ. Shu ve kaˇ teˇ ha pa teˇ ha pa hpfuhˇ g'a keu piˇ leh, g'a chehˇ ve g'a te yehˇ chehˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, mvuhˇ shawˉ tu la leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ kanˉ te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, shu aꞈ piˇ tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, shu aꞈ piˇ tuˬ awˬ pon tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, piˇ g'a k'o kaꞈ chi G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui chiˇ mvuh chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ piˇ maˇ g'a. Chaw yaˇ ve jeˬ te shaiˍ ve k'o, ngaˬ hui awˬ yanˇ piˇ g'a leh, G'uiˬsha ve jeˬ k'awꞈ te shaiˍ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve caˇ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ va htawˇ taˍ ve hk'aw lo ngaˬ hui maˇ ca yaw-e tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ tuˬ ve lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui jaw hpaw-e leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ nehˬ Haˍnaˍniˆ, Miˇsheˍlaˆ leh Aˍzaˍriˆ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ meh kaꞈ mehˉ k'ai-oˬ. Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ k'oˆ ve meh piˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ hui maˇ daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ, yawˇ hui caˇ maˇ hpehꞈ ve caˇ tuˬ hawˉ yehˬ hk'aw caˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui maˇ caˇ. A shu yawˇ awˬ to daꞈ kehˬ tuˬ htaꞈ te ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ hui ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ bon yehˬ maˇ cawˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw, chi pa taw yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ bon yehˬ maˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ lehˬ yawˇ ve shaˉ hoꞈ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ te leh, shi shaˉ hoꞈ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ te leh, oˉ k'oˍ pui tuˬ tawˇ piˇ ve htaꞈ tawˇ piˇ leh nyiˉ laˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ ve yoˬ. Shu mvuhˇ shu miˬ lo awˬ ceˬ te chehˇ ve Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ hawˉ yehˬ lonˉ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ g'a te chehˇ ve yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ le? G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve k'o, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ g'a pui k'oˆ a ve a. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh ngaˬ ve kanˉ te kuiˬ k'o, shaˉ hoꞈ lonˉ te teh leh oˉ k'oˍ pui loˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ naˉ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve jawˇmawˇ lonˉ ve ciˍ yaꞈ laˇ ve laꞈ sheh chi hk'aw maˇ ponˬ laˇ g'a kaꞈ, Shaˉ hoꞈ htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ hui dawˇ cheˆ leh hkanˍ yuˬ taˍ ve chi htaꞈ yawˇ hui awˬ to a shaꞈ shonˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. A shaꞈ shonˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. Oˉ k'oˍ maˇ pui k'oˆ ve pa taw, jawˇmawˇ lonˉ nyi ma zuhˆ ve awˬ ciˉ ceˇ caˬ zuhˆ maˇ heˆ, suhˍ pun zuhˆ ve suhˍ pun. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ aˬ miˍ tuˉ pehˍ tuˬ ve hk'aw te a ve aˬ miˍ awˬ hpfuhˇ hehnˇ jaˇ ve, hehnˇ jaˇ ve oˇ ve htaꞈ suhˍ pun k'awꞈ hehnˇ tcuh ve. Hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve le. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ, suh hk'aˇ teˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui. Hk'aw k'ai le G'uiˬsha ve laꞈ sheh, G'uiˬsha ga laˇ ve, hkui sheh laꞈ sheh hpeh tcuhˍ. Oˇ, aˬ miˍ awˬ hpfuhˇ hk'aw lo baˬ keu tuˬ taˆ k'ai-oˬ. G'uiˬsha maˇ gaˬ la sheˍ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh maˇ gaˬ la, maˇ gaˬ la. Maˇ ponˬ piˇ. Chi pa taw aˬ miˍ awˬ hpfuhˇ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ ca taˆ leh ca baˬ keu ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ aˬ miˍ awˬ hpfuhˇ hk'aw ci loꞈ yoˬ. Aˬ miˍ awˬ hpfuhˇ htaꞈ ca taˆ keu ve chaw kaꞈ aˬ miˍ shaˉ k'awꞈ monˇ leh oˇ kaˬ lo ceh k'awꞈ toꞈ pehˍ peuˬ. Teꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ. Teꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ. Dawˇ law kuiˬ ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Aˬ miˍ awˬ hpfuhˇ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, anˇ lawˬ lawˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, aˬ miˍ awˬ hpfuhˇ hk'aw chi shehˆ g'aˇ baˬ keu ve chaw, chaw awˇ g'aˇ k'awꞈ to to te to te to chehˇ ve htaꞈ aˬ miˍ ha hoꞈ hoꞈ ve awˬ kaˬ lo g'a k'awꞈ mawˬ ve jawˇmawˇ Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ g'a mawˬ ve, Oˇ, a shu le. Yawˇ ve G'uiˬsha laˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˇ ngaˬ hui shehˆ g'aˇ tiˉ baˬ keu ve hk'aˬ hk'e te awˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. Haˉ k'awꞈ yuˬ tawˆ la, haˉ k'awꞈ tawˆ la tcuh k'oˆ leh k'awꞈ tawˆ la tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ suh tuˬ ve, aˬ miˍ awˬ hpfuhˇ hk'aw lo baˬ keu ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ maˇ ponˬ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ miˍ awˬ hpfuhˇ hk'aw lo toꞈ pehˍ leh toꞈ peuˬ ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ suh tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ G'uiˬsha maˇ suh tcuh. G'uiˬsha awˬ to peu kaꞈ, aˬ miˍ awˬ hpfuhˇ hk'aw lo yawˇ geh teˇ geh k'awꞈ g'aꞈ loꞈ e leh, oˇ kaˬ lo yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve, aˬ miˍ awˬ hpfuhˇ hk'aw lo g'a loꞈ e ve kaꞈ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ sheˍ. Hteˇ k'oˆ k'o toꞈ peuˬ e oˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ceh chiˇ baˬ tuˬ maˇ heˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui ve tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh aˬ miˍ awˬ hpfuhˇ hk'aw lo chehˇ leh yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. Aˬ miˍ awˬ hpfuhˇ hk'aw hk'a gaˬ G'uiˬsha g'aꞈ loꞈ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ lo naˉ ne le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve pa taw yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 21, awˬ taw ehˉ 8 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ kawˆ puiˉ ve chaw, maˇ yonˍ ve chaw, chaꞈ chiˆ ve chaw, shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw, neˇ te ve chaw, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw leh heˍ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ toꞈ chehˇ ve g'uiˬ pui awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ chi shehˆ g'aˇ-oˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve pa taw, aˬ miˍ awˬ hpfuhˇ hk'aw lo g'a loꞈ e ve, yaꞈ hk'aˇ ponˬ e ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ suh-oˬ. Yawˇ hui ve co ha g'a k'awꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a k'awꞈ teꞈ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ hk'a sha sha-e maˇ dawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te k'o, oˇ lawˇ kiˍ yaˇ te htaˇ hk'e le chi hk'e kaꞈ oˇ hk'e kaꞈ maˇ g'a ce kaꞈ law, hehˉ puiˉ hk'aw k'ai lo kaꞈ maˇ g'a kawˆ law, hk'aw neˇ lawˬ neˇ g'uiˬ neˇ haˉ neˇ kaꞈ maˇ g'a kawˆ law, chi ve oˇ ve kaꞈ maˇ g'a kawˆ law tehꞈ dawˇ chehˇ ve, oˇ hk'e le ceh maˇ heˆ sheˍ le. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve oˇ hk'e ceh maˇ heˆ-oˬ. Oˇ ve aꞈ kehˉ haˍ jaˇ ve cawˬ ve yoˬ. Caˇ nyi lawˇ nyi ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Haˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˇ luˬ. Ngaˬ hui nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgoˍ hui htaꞈ aˬ miˍ awˬ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e tuˬ maˇ te piˇ. Loꞈ e tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ miˍ hk'aw loꞈ e k'o a shu kaꞈ toꞈ ve tiˉ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ maˇ toꞈ tuˬ k'awꞈ te piˇ leh k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ naˬ maˇ gawˬ tuˬ, maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ tuˬ, beˬ ve lawˇ ve caˇ nyi lawˇ nyi ve, hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ te laˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo te leh G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh, ngaˬ hui hk'aˬ ma g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw ka tiꞈ yeˬ k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o g'a hpuˇ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tawˆ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ maˇ sha mehˍ. A shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ g'a chiˇ baˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a teh ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw htaꞈ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ jaˆ nyi leh te luˬ tuˬ law taˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ beˬ ve chi ngaˬ hui teˇ yanˇ kaꞈ ponˬ maˇ g'a. Neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ beˬ laˇ mawˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ neˇ haiˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ-aˬ ve pa taw yoˬ. Neˇ haiˬ beˬ ve teˇ hkui teˇ hkui ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve, g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh hk'aw chehˇ ve pa taw, neˇ haiˬ hkawehˉ leh g'aˇ hteꞈ te ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ te chehˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le hk'aw, awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ tuˬ, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve tawˍ ve tsuhˇ ve haˍ ve g'a hpuˇ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ piˇ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo aˉ yanˇ maˇ taˆ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ shu chehˇ kuiˬ maˇ piˇ laˇ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw shu ngaˬ hui htaꞈ shawˍ baˬ laˇ ve, fuiˍ baˬ laˇ ve hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui htaꞈ shu maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ laˇ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ kaꞈ, g'a hkanˍ ve oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve maꞈ yaˇ taꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, maꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ g'a te ve, zuhꞈ ve tu ve hk'a peuˬ g'a ngaˆ meuˇ a laˇ k'o hk'a peuˬ g'a te ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi awˬ, yawˇ te tuˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ k'o, awˬ leh meuˇ k'o, zeꞈ k'o g'a bon lawˬ a leh zeꞈ ve, tu la te k'o g'a tu yaˇ maˇ gaˬ shiˍ htaˇ tu a leh bon lawˬ leh tu ve, caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˇ keu teh-oˬ ve kaꞈ maˇ caˇ sheˍ. Caˇ tuˬ awˬ pon bon chiˇ mvuh ve leh caˇ ve, yawˇ bon chiˇ mvuh htaˇ k'o yawˇ ve awˬ chiˇ hkehˇ teˇ hpaˍ shu yuˬ k'ai piˇ ve, shu g'awˆ faˉ piˇ ve, laiˉ pawˆ yawˇ htaꞈ leˬ piˇ ve, yawˇ g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma maˇ luˬ. K'o aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ bon awˉ lawˉ lawˬ leh te ve le. Teˇ ceuˬ ceuˬ training te a yoˬ k'oˆ kaꞈ, oˇ ve te jawˬ a yoˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ awˉ peuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ tiˉ te ve pa taw, shu yawˇ htaꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ piˇ ve Hkriꞈ yaˇ te ve aꞈ, maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve. K'o awˬ chawˇ awˬ paˇ ceh tiˉ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ, yawˇ ve maꞈ poˍ hk'a gaˬ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve. Teˇ shawˉ gaˬ leh, hk'a peu-eˬ tuˬ leh hkawˍ htaiˉ te huˉ laˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ yanˇ huˉ a ve, oˇ kaˬ lo mawˬ tawˍ kaˇ ehˉ teˇ hkeh teh taˍ ve, maꞈ poˍ chi awˬ yawˇ htaꞈ shawˉ teˇ maˬ piˇ ve, Heh, kaˇ chi ve yuˬ leh oˇ kaˇ teh kuiˬ ca g'aꞈ teh tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ piˇ ve, Awˬ hoˉ, kuˇ-e tehꞈ leh, Oˇ, ngaˬ kaˇ maˇ g'aꞈ puiˉ k'oˆ ve, Nawˬ maˇ g'aꞈ puiˉ k'o nawˬ ve G'uiˬsha g'aꞈ tcuh k'oˆ k'o, awˬ hoˉ k'oˆ hkawˇ k'o ponˬ maˇ hpehꞈ law maꞈ yaˇ-oˬ, shawˉ yuˬ leh kaˇ hk'aw k'ai ve yoˬ. Kaˇ hk'aw k'o shawˉ hk'aw lo caꞈ keu leh, shu g'aꞈ jaw ve hk'e le te yawˇ shawˉ hpaw piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ chi caꞈ toꞈ sheˍ leh, yawˇ maˇ g'aꞈ puiˉ a te g'aꞈ k'ai leh, oˇ kaˇ teh kuiˬ ca g'aꞈ teh leh k'awꞈ k'awꞈ la leh shawˉ chi awˬ hoˉ htaꞈ k'oꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hoˉ kaꞈ mehˆ k'oˆ e k'ai ve, yawˇ ve awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ hk'a peuˬ kaꞈ cheˇ e k'ai ve, nawˬ k'awꞈ k'oˆ e k'ai peuˬ ve. Htoꞈ ma pa taw le, kaˇ chi ve caꞈ nawˬ g'a tuˬ awˬ pon battery k'ehˆ baˬ piˇ a ve, battery maˇ keu a ve, battery k'ehˆ baˬ leh yawˇ htaꞈ leˬ piˇ ve, yawˇ htaꞈ leˬ piˇ hk'aˬ hk'e te a laˇ naˍ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e ve haˍ kuiˬ g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve pa taw anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ pa taw, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve g'a hkanˍ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ G'uiˬsha yuˬ yehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ leh hk'a gaˬ yeˬ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ mi htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˬ gu teh taˍ leh piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nawˇ la leh awˬ nyi awˬ suhˉ laꞈ shawˍ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Yaꞈ nyi ve laꞈ shawˍ, yaꞈ nyi ve awˬ nyi laꞈ shawˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma keu taˍ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mvuhˇ htiˇ la leh kanˉ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ve laꞈ shawˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve pa taw, oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon nyi ma pawˆ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, ha kaꞈ ha lehˬ jaˇ, awˬ bon kaꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ. Leuˉ leh ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw kanˉ te chaw teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw yawˇ hui teˇ hpaˍ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shu htaꞈ shiˍ tcuh piˇ tuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ chi hk'e a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ yaꞈ taw ve awˬ hk'aw hpeuꞈ maw piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ yonˍ ve pa taw hk'a sha sha a shaꞈ teꞈ taˍ ve maˇ heˆ awˬ. Ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, g'a hpuˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, htawnˍ hk'aw lo yuˬ keu laˇ ve, aˬ miˍ tuˉ pehˍ laˇ ve, aˉ htaw chaw pehˍ laˇ ve aꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le le tuꞈ hkanˍ kuiˬ g'a hpuˇ kaꞈ, awˬ leh hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ka tiꞈ yeˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui ve awˬ suhˍ aꞈ pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ la leh ngaˬ hui htawˇ awˬ moˍ chi hk'aw kanˉ g'a te chehˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ vawˆ ciˇ leh yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yehˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ g'a te ve maˇ k'oˆ, shaˉ naˆ awˬ hk'aw leh kanˉ g'a te ve maˇ k'oˆ, caꞈ yehˬ lonˉ hk'aw leh kanˉ g'a te ve maˇ k'oˆ, heh puiˉ heh awˬ hk'aw leh kanˉ te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon leh, kanˉ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ maˇ g'a te hpiˇ tuˬ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le kaꞈ uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ htawˇ, teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ lonˉ a piˍ lonˉ teˇ hpaˍ k'ai maˇ gaˬ la maˇ gaˬ-oˬ. Zuhꞈ kuiˬ g'a jehˇ kuiˬ chehˇ g'a jehˇ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi neˇ la chehˇ ve awˬ pon kaꞈ leuˉ leh nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ heˆ law mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ geh gu taˍ ve tehꞈ, ngaˬ hui chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ leh, teˇ nyi le le a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve awˬ yanˇ lehˬ, yaꞈ k'aw tawˆ k'ai tuˬ gu chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ awˬ pon gu hehnˇ taˍ ve pa taw, nyi ma pawˆ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ leh, pyawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le ve awˬ yanˇ htaꞈ peuˬ k'ai piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ga laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˬ ve gawˬ ve pa taw naˬ zuhˬ gawˬ zuhˬ chehˇ ve, a shu yawˇ ve yehˬ zuhꞈ hpui awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ taˇ pyawˬ htaꞈ te leh, miˬguiˬ nyi hk'aˇ suh htoꞈ shaꞈ tiˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o luˬ ve shoˆ ve leh moˬ naˆ awˬ hk'aw gaˬ tuˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ te puiˉ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ lonˉ teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh na laˇ piˇ-oˬ meh.